Jangan lupa like, comment, subscribe, dan klik. Mana ada cicit? Pindah puisi. Kemarin dibeliin papa sama mama. Ya. Kemarin kan hari Minggu. Tuh kami beli jam sore. Kalau mau laun. Ya kita buka. Ini dia. Wangi. Donat. Ya yuk buka aja lah. Ada guys. Untuk dicampurin besar. Ini harganya 25 atau satu. Sebenarnya ini ada 3 tapi mahal, ya udah beli satu aja. Tuh ada, ini harganya 25 atau satu. Ini 80 guys. Kayaknya ada ya, ada gula-gula asli. Tapi murah kayaknya. Ini mahal. Nih. Wangi loh guys.